ta akaheno a-school, Ekalavya school puta nangbi, lake netum nangne pulo. Athema Ekalavya ke pirthe athak kelunai abang lo. Kardom don marlitum, lasi pini ilitum kachethan ponji, lake kedamtang tarik 20 arni APHLC atum pen ajok alangtum pen rally padoponlo. Lapen ke halabangso memorandum same pipon do pu ilitum a-DC aphan same itum thekpon longlo halabangso. Si halabangso kopisi pulo ma pulo tangte Eklavya school ke nangne. Lake kelunai school lo pusi itum thekpon longji APHLC President IAS retired ke Haijai Kathar pen puponlo. Labangso alam abang non abang ke isi langdamlo bangte kruhak asonlo media along sitame itum thekpon longji. Adak debates do sesetlo. Lapen ke itum thekpon longji, haladak penang an ruling party atum pen sitame alangtum pen criticize ponlo lapen ke kipupon sitame dolo. Athe pipon ma bangte Eklavya school lake kelunai school kali pu alam hadak tribal aphan kapachingthur aphan pu alam si hadak puponlo. Quality education alam si. Lasi ilitum kelunai amonit kalima kalang ma mate school kalima kalang ma labangso athai ilitum chethan pon chomlonang. Neli pini nanglitum aphan labangso alam tomo si than ponji. Labangso tomo ingthum pen nanglitum mo comment section along le nangpachini non kopisi nanglitum kachini dam ma na pen nanglitum kamatha pen kelunai kalima kalang ma. Lasi ilitum alam chini damji pulo tangte atomo abang itum aphrangsi chini nangkokpo. Lasi Mahabharat atomo ke ilitum kadokave sitame arjulonglo. Lasi labangso atomo pensi la sitame cherap loklo. Athe pi apot ma bangte halabangso korte angbongsi ron chethurlo. Lasi halabangso punu posar akorte ihin abang ke kopima ma bangte Pandavas, ihin abang ke Kauravas pulo, ihin abang korte bang pharo lapen bang pharo atum lapen ihin abang ke korte bang pho atum angbong alamlo lake. Si alangtum sitame banghini sitame alam abang ke pupu sitame recho osomar saidelo. Lasi halabangso ahut alangtum aphan lo kepathan than abang do guru pu doji halabangso ahut. Lasi halabangso guru amen kopuson ma bangte Dronacharya pu henlo. Si labangso Dronacharya alangli ke aguru lo la Pandavas lapen Kauravas atum aphan sitame alangli ke thai ke-ap pen chenglok angton asai sitame kecharli nang ason an ke kethan abang lo. Lasi halabangso ahut lapu Kauravas aphan sitame korte bang pharo aphan lapen pu Pandavas korte bang pho aphan sitame labangso Dronacharya si thanlo. Halabangso ahut ke la recho atum asomar lapen ke hadak a-minister atum asomar latum aphan anchotji halabangso ahut ke lahai thai ke-ap punon ron kachedan a kopuson ma lahai kethan an ke latum aphan anchotji. Keduk asomar aphan kali, inglong asomar atum aphan kali, inglong aso atum aphan kali, halabangso ahut. Lasi halabangso ahut inut abangphu dolo Eklavya pu. Alangli ke tribal chief asopo pusi pu. Lake tribal chief lo tangte hu inglong aso. Inglong aso labangso hadak keja abang labangso asopo lo pusi pu. Lasi halabangso ahut lapuson tribal inglong aso tangho, mama nini kheti bari keklem atum asomar tangho puke lahai kecharliji a-ot ave. Halabangso alangtum along ke kethak dopik haya, lapuson thakthak si angdeng angdeng kethak do, lasi hala an chethan damlo pulote dingpikpo sitame pini neli abang ke thihek pensi than ponji. Lasi alangli sitame kacharli aning hangpik labangso Eklavya sitame. Sitame la-an kacharli aning kehang angbong sitame alangli charli longledetlo. Lasi alangli kacharliji aphan labangso Guru Dronacharya along alangli pateboklo pusi pu. Pateboklo sitame Guru Dronacharya abang ke kethanji ke aning hanglo tema. Sitame alangli ke recho osomar aphan ansi thanchot pu alam si hadak klanglo. Recho osomar aphan ansi thanchot apotsi nangphan ke neke nangthan pon thekthe pu alamlo. Lasi than pon thekthe de, than pon thekthe nangthanthe pulo. Labangso aphi kopisi alangli klemlo ma pulo tangte labangso Eklavya methang si ha inglong ajo nampi ajo si. Labangso Guru Dronacharya murti semarsi, akumlin semarsi, alangli athengno si charlilo pusi pu. Labangso kumlin aphan si alangli amethang a-teacher mate athanbang chehoklo pusi pu. Hok pensi athengno si alangli charlibomlo, lapen ke alangli si kethan ateng si alangli mathaponlo pusi pu. Lapen ke charlibom charlibomlo alangli lapu-an aketheklo je halabangso ahut thai ke-ap thek abang ke majok sitame avelo, alangliphan ke litsi un-edetlo pusi pu. Si arnisi arni alangli thai ke-ap charlibom ahut kopilo ma pulote ejon amethan abang ing-ukdun aralo pusi pu. Labangso kapasiksakdun theklongsi kopisi klemlo ma pulo tangte labangso Eklavya penang an athai so-apsi labangso amethan aphan angho mate apran en-e pinpet angho along thai so paching-om damhetlo. Lapu-an akethek abangphu alang apran en-e pin pensi labangso amethan aphan angho abang ke thai so pang-om thiplo. Jo lapu-an labangso alam arjulongsi halabangso Dronacharya abang ke amun klovilo. Lapen ke lake majok ta kalilo, lake Eklavya lo pu alangli chinilo pusi pu. Alangli chinilo je Eklavya lapu-an athai ke-ap theklo, even Arjuna pulo halabangso ahut ke non itum langdamlo bonta thai ke-ap nai theknei ke pusi ilitum chini. Setame Arjun an setame hai un-edetlo pusi pu halabangso ahut. Hai un-e pusi pu, lapu-an athai ke-ap theklo. Alangli inut pine chot abangsi, inglong aso chot abangsi lapu-an athai ke-ap theklo. Aguru avepin hala keplang kephi asomar, recho asomar aphan alangli si letlaplo pusi pu. Si halabangso ahut kopilo ma bonta Dronacharya abang ke bidi kanglim klemlo. Kopi abidi kanglimlo ma bonta alangli athe pi apot ma bonta alangli akemang ke lahenlo, Arjun, alang a-student Arjun aphansi alangli ke thai ke-ap theknei abang pinchongji pu. Pirthe adang angbong pen thai ke-ap theknei abang komatlo ma bonta Arjun aphansi alangli ke kepamanji akemang do. Lasi halabangso ahut Dronacharya abang bidi kanglim klemlo lapen kechetong damlo Eklavya aphan. Lapen ke halabangso ahut pulo je Eklavya abang chethanlo, nang henlo ne guru pusi pu. Nang henlo ne guru, nang henlo ne thanbang, ne ke nangkumlin athengno si labang lapu-an athai ke-ap thek setame mate kacharli longlo, lapen ke nang akethan pen ajok pusi pulo. Lasi halabangso ahut labangso Dronacharya abang pulo, nang jongsi nephan guru mate thanbang, ahok athanbang nangchehoklo pulote nephan nang ke pine nangpi nangji, dan nangpi nangji pusi pu. Halabangso ahut a-fees kehang hang do guru atum. Labangso a-fees ke kopima guru atum kehang alangtum chipivek nangji. Si halabangso ahut dan hanglo, fees hanglo, dan kali ho fees pupo. A-fees hanglo. Amatsi ke nang nephan tangte a-fees nangchipi nanghelang pusi pu, guru dakshana. Guru dakshana nangchipi nanghelang pusi pulo. Lasi halabangso ahut Eklavya abang sitame pulo, pilo nang kenangji pusi pu. Ne nangpitaji, ne pran ma kenangji, kopi ma kenangji. Nang henlo ne thanbang binong, lapen nang henlo ne guru lo, nangphan ne kopima nang akehang ne nangpivekji pusi alangli thak. Si halabangso ahut kopisi Dronacharya abang hanglo ma pulo tangte, tangte nang nephan, nang rimunpo le nangchipinon pusi pu. Nang thai ke-ap iver arimunpo le nangchipinon pusi pu. Amatsi labangso kehang ateng pen, alang alamchak ateng pen Eklavya sitame alang thai ke-ap iver arimunpo abang ke chingthanpetsi aguru aphan guru dakshana chipidetlo. A-fees chipidetlo. Lapen ajok halabangso arni pen labangso Eklavya ke thai ap thekthedetlo. Ako labangso Dronacharya kemang sitame lahenlo. Arjuna aphan kepalit un-edetji aphan. Kopusonsi Eklavya aphan thai kepap-edetji ma, pap thekthedetji ma, lahenlo abidi. Si halabangso alang abidi kanglim pen ke klemlo. Lapen ke arimunpo abang pachingthanpetlo mena amat. Lapen ajok Eklavya ke anke thai ap thekthedetlo. Halabangso arni pen ana thai ke-ap thek abang sitame thai ap thekthedet khangjanglo. Alangli la-an arni ke alangliphansi aguru chehoklo, athanbang chehoklo, charli-ilo, yatlo lapen thek-ipiklo. Athanbang abang aning karongji alar ke, alar abang ke alangli akemang si lit munaklo, je hala keplang kephi recho asopo, halaphansi ne ke thai ke-ap theknei abang pinchongji pu amatsi aphi abang ke labangso Eklavya aphan ke ari pachingthanpetlo. Tangte non nelitum puthot chethan pon thulonang, atomo abang ke ilitum chinilo pusi. Lasi labangso protest ahut ke ilitum thek pon longlo, a-rally ahut ke alangtum pu ponlo je labangso school ke nangne ya nangne pu alam. Lapen penang atum ke ka-criticize ta dolo, penang de kachedon un sitame dolo. Lasi alam abang ke kopuson ma pulote labangso model school, Eklavya Model School lake Government of India pensi labangso scheme vanlo. Lapen ke ilitum langdamlo pulote India along ke 226 functional school do. Labangso school loksi 226 do itum India along. Lapen latum akemang abang ke lahenlo je hala kepaphihup atum, tribals atum aphan kapathekji aphan, quality education kepiji aphan pu henlo alangtum akemang abang ke. Inglong aso atum, ha ke ya untouchable atum, kepaphihup akhei atum, backward atum aphan kepacharli ponji, lapen kethan ponji, lapen quality education kemesen a-school kepi ponji, mate kepathek ponji, lahenlo alangtum akemang abang ke, alangtum hadak thek pon longji a-motive ke. Lalo, lasi non abang ke neli pudamji abang ke lahenlo, nanglitum pen le pu pon non, labangso school mesen ma, heno ma, alam abang ke dak pudamlo pulote, penang langdamlo pulote, penang atum pulo a-fees sitame ador su anam supik. Sitame penang atum pulo a-fees ke lake ajumpik hangyang pusi pu. Itum Navodaya langdam ding non pusi pu. Itum Navodaya Vidyalaya ke itum thek pon longlo, lapuson thakthaklo pusi pu. Si nanglitum ahin pen le comment section pen nangpachini non, labangso school kopuson ma, lapen ke hala Eklavya sitame kelunai abang ma, mate kopi abang ma, sitame ilitum atomo along langdamlo pulote hadak kepu abang ke lahenlo. Athanbang aphan aman kachipi, labangso ajoinelo pusi alang ke labangso fees chipidetlo pusi pu ari chimun sitame. Kopusonsi thanbang aphan man chipi nangji ma, lapen ke kopusonsi itum akemang ason, alang akemang ke lahenlo thai ke-ap theknei abang kachemanji aphan, ako man ta manlo, lahenlo. Lasi labangso aphuthak nangtum ahin pen le thanponnon comment section along, neli atomo same thanponlo pusi thek pen lasi thanpon chotpo. Angko nangtum angton pen vanai lang pangte neli vanthuji. Kardom.